Imaynallan kashankichis? Noqa kani Cipriano Rudy, chaykunapi musaykichis huk willakuyta. Pichus qaynawanchik aparikurqan huk akllay nisunmanchari, imatataq akllarankuri nispacha tapukamushankichis. Maypichus kay Ayaviri llaqtapi, Ayaviri Melgar chaypi akllarisharanku huk sipaskunata maypis nirqan señorita Melgar, sipas Melgar, Ayaviri chaymantapacha. Pero akllariranku sipaskunata maypichus kanku pasaq sumaq t'ika hina nisunmanchari mayqilla allin sipaskuna chaykunata akllaranku. Qhawasunchis kay. El encargado, por favor, si pudiera hacernos llegar el sobre con el premio pecuniario que va a entregar la Municipalidad Provincial de Melgar. ¿No es? Ya. Muy bien. En todo caso, en su respectivo momento se va a hacer entrega del premio pecuniario. Sin embargo, esta noche se va a hacer la imposición de la banda respectiva. Voy a invitar a acompañarnos para poner la banda de Señorita Simpatía. Señorita Carnaval, la señorita Carmen Canahuiri será la encargada de colocar la banda de Señorita Simpatía. Tercer puesto, Turismo. Bueno, tercer lugar en todo caso. Bueno, la verdad que ha habido un poco de descoordinación. Sin embargo, señorita Turismo, me dicen, señorita Turismo, antes, muy bien, señorita Turismo es la señorita que tiene el número 2, la señorita Yohaida Blackery Mamani. Y por supuesto, muy bien. Mi simpatía, turismo, elegancia. Bueno, no sé, la verdad que aquí me alcanza. Bueno, a ver, ¿quién corresponde, por favor? Miss Elegancia. En todo caso. Muy bien. Vamos a anunciar. Ari, kaypi akllarunku hinaspa ganaykun huk sipas, chayqa ñuqaqa kaykama yachari mari hukpiña apamusaykichis qankunapaq huk musuq video, musuq willakuyta qankunapaq kunanchikmi qallarishani huk musuq willakuyta, qhipakunapi musuq astawan willakuyta. Pichus maychi rimapuramusan karan chayqa Cipriano Rudy chayqa ñuqanqa tupakunanchiskamaña.